Mae'r neges heddiw yn dod o Efengyl Marc, a cyn symud ymlaen i egluro y darn da ni wedi ddarllen. Yn gyntaf, byddai'n da meddwl chydig bach am Efengyl Marc. Efengyl Marc yw un o Efengylau byra, a mae gennym fo neges syml iawn. Yn y bôn, mae'n ymdrin â 3 cwestiwn sylfaenol. Pwy ydy Iesu? Pam daeth Iesu? A byddai'n hymateb ni i Iesu fod. Ac efallai byddwch chi'n gweld y 3 pheth yma yn y darn da ni'n darllen. Ond rwan, sy'n ni'n licio canolbwyntio o 3 peth mae Marc am ddysgu ni am Iesu Grist o'r hanes yma. Yn gyntaf, Iesu Grist y gwir fugail. Yn ail, Iesu Grist y gwir fara o'r nef. Ac yn drydydd, Iesu Grist y gwir achubiaeth. Yn gyntaf, mae Marc yn dangos ni mae Iesu yw'r gwir fugail. A dyn ni'n gweld hynny'n gyntaf yn y ffordd mae'n gofalu am ei ddisgyblion. Mae Iesu a ddisgyblion wedi bod yn gweithio'n galed. Mae ddisgyblion wedi bod ar daith cenhadol, blinedig, lle o bosib, byddwn nhw wedi profi gwrthwynebiad. Maen nhw wedi bod wrthi ers dipyn. Ac rwan mae Iesu am iddyn nhw gael wrthwys. Ac dwi'n siŵr bod chi gyd yn gwybod beth ydy bod yn flinedig. Ond mae Iesu'n gwybod am fod o'n ddyn ac yn dduw. So felly mae Iesu'n penderfynu mynd yn nhw i ffwrdd i le unig, i gael gwrthwys. Chydig bach fel mini break, os liciwch chi. Cyn i ni symud ymlaen, efallai mae'n werth i ni ystyried y cwestiwn yma. Ydych chi'n flinedig? Efallai yn gorfforol, efallai yn emosiynol, efallai yn ysbrydol. Wel, mae'r darn yma'n dangos ni. Mae Iesu yn gofalu am dan ni, yn ein blinder ni. Dydy Iesu ddim yn arglwydd sy'n pwysio pobl ac sydd yn trio cael bob difern allan ohono ni. Mae o'n ein cynnal ni. A dyna be mae'n neud i'r disgyblion. Mae eisiau mynd yn nhw i ffwrdd i wrthwys. A dwi'n yn gwybod amdano chi, ond dwi'n reit amddiffynol am amser personol i, amser i ffwrdd o'r gwaith. Oherwydd weithiau pan fydd rhywun eisiau cael gwrthwys, yn anorfodol mae rhywbeth yn gallu torri ar draws. Oes, dyn ni'n gallu cael galwad ffôn sy'n mynnu'n sylw nhw, a mae hynny'n gallu bod yn anodd yndi. A dyn ni'n gallu bod yn amddiffynol. Ac os dwi'n onest, dwi'n gallu bod yn hunanol iawn am amser personol i. A dyn ni'n gweld yn y stori yma, dyma beth sy'n digwydd. Mae Iesu a'i ddisgyblion yn bwriadu cael hwy, cael egwyl bach. Ond erbyn nhw gyrraedd pen arall y llyn, maen nhw yn gweld bod yna dyrfa fawr wedi dilyn nhw bob cam o'r ffwrdd. Ac yn hytrach na cael llonydd, mae yna dros 5,000 o bobl sydd ei hangen nhw. A tasa fi oedd Iesu, dwi'n siŵr fyswn ni wedi gyrru nhw i ffwrdd a dweud, dewch yn ôl fori, dwi i ffwrdd heddiw, dwi yn ôl yn y gwaith fori. Ond nid dyna be mae Iesu yn neud. Mae'n edrych arnyn nhw, mae'n tosturio wrthyn nhw fel defaid heb fugail. Iesu yn llawn tosturi. Mae eisiau gwrthwys, ond pan mae'n gweld angen, mae'n ymateb i'r angen. A mae hynny'n her i ni hefyd yn y gwaith ac yn wedig yn waith Duw. Da ni'n gallu gweithio'n galed, a mae hynny'n bwysig. A mae gwrthwys yn bwysig. Ond dydy gwrthwys ddim mor bwysig fel bod ni yn diastyru anghenion pobl. Oedd Iesu'n meddwl bod gwrthwys yn bwysig, ond oedd Iesu'n meddwl bod pobl yn bwysicach. A dyna yw ein her a'n hesiampl ni. Ond fan hyn, Iesu fel y bugail. Mae Marc, wrth wneud hynny, mae Marc yn cyfeirio yn ôl i lyfr y proffwyd Eseia a lyfr y proffwyd Ezekiel. Ac yn Ezekiel mae gennym ni Dduw yn beirniadu bugeiliad Israel sydd yn gwneud job gwael. Maen nhw'n gofalu amdano nhw hunan. Dyn nhw ddim yn gofalu am y defaid. Ac yn y proffwydoliaeth yma yn Ezekiel, mae Duw yn deud y bydd o ei hun yn dod ac yn bugeilio ei bobl. Ac yn amlwg iawn mae hynny yn broffwydoliaeth o'r arglwydd Iesu Grist. Ac yn fan hyn, dyn ni'n gweld y cyflawniad. Ac mewn mannau eraill, mae Iesu'n disgrifio ei hun fel y bugail da. Dyma mae'r arglwydd y meistr yn ei ddweud, dwi fy hun am fynd allan i chwilio am fy nefaid, a dwi'n mynd i ddod o hyd iddyn nhw. Fel mae bugail yn chwilio am ei braidd pan maen nhw wedi mynd ar chwal, bydda i'n dod o hyd i'n praidd i. Bydda i'n eu hachub nhw o ble bynnag eithon nhw ar y diwrnod tywyll stwrmus hwnnw. Dwi'n mynd i ddod â nhw adre o'r gwledydd eraill, dod â nhw nôl i'w tir eu hunan.
Dwi'n mynd i adael iddyn nhw bori ar fryniau a ddyffrynnoedd Israel, ble bynnag mae porfa iddyn nhw. Ydw, dwi'n mynd i rhoi porfa iddyn nhw, ar ben bryniau Israel. Byddwn nhw'n gorwedd mewn porfa hyfryd ac yn bwydo ar laswellt, cyfwythog bryniau Israel. Dwi fy hun yn mynd i ofalu amdanyn nhw, a rhoi lle iddyn nhw, orwedd i lawr, meddai'r meistr yr arglwydd. Dwi'n mynd i chwilio am y rhai sydd ar goll, a dod â'r rhai sydd wedi crwydro yn ôl adre. Dwi'n mynd i rhwymo briwiau y rhai sydd wedi hynafu, a helpu'r rhai sy'n wan. Ond bydd y rhai cyfwythog a chrif yn cael eu dinistrio. Byddai'n gofalu eu bod nhw'n cael beth maen nhw'n ei heiddi. So dyna sgynny ni yn gyntaf, Iesu Grist, y gwir fugail sydd wedi dod i ofalu amdano ni. Ac mae angen i ni dilyn ei esiampl o. Yn ail, mae Marc yn dangos ni mae Iesu yw'r gwir fara o'r nef, a dyn ni'n gweld hynny wrth iddo fwydo 5,000 o bobl. Ond cyn ni symud ymlaen i feddwl am yr hanes yna, yn gyntaf hoffwn ni bwysleisio mae stori wir ydy stori Iesu yn bwydo'r 5,000, nid dameg. Cos os na mond dameg ydy o, di o'n profi dim byd. Ac os nath Iesu ddim fwydo y 5,000 o bobl yna, wel, dydy o ddim yn special, dydy o ddim yn ddiw. A well i mi stopio pregethu a gwneud rhywbeth arall. Os da chi yn eich chael hi'n anodd i gredu mewn gwirthiau, dwi ddim yn eich barnu chi am hynny. Ond os da chi yn eich chael hi'n anodd a stryglo, be fyswn ni'n deud wrthych chi ydy, ewch at yr wyrth fwyaf un. A hynny ydy'r atgyfodiad. Os nath Iesu Grist wirioneddol atgyfodi o'r meirw, yna mae'n ddigon hawdd efo fwydo 5,000 efo pysgod a bara. Ewch at y wyrth fwyaf un. Os medrwch chi gredu hynny, medrwch chi gredu bob dim arall. A dwi'n credu bod yna digon o dystiolaeth i wneud hynny. Os da chi eisiau darllen mwy, mae yna un llyfr da gan dyn yr enw Lee Strobel o'r enw The Case for Christ, ac un arall gan dyn yr enw Frank B. Morrison o'r enw Who Moved a Stone. Mae heini yn llyfrau da i'w darllen. Ta waith ymlaen â ni ar hanes. Mae Iesu a'r disgyblion yng nghanol nunlle. Mae Iesu wedi bod yn ei dysgu nhw am dipyn, a dwi'n siŵr bod y disgyblion wedi mynd yn fwy a fwy blinedig. Ac erbyn i'r diwrnod mynd yn ei flaen, mae'r disgyblion dwi'n credu'n gweld cyfle i cael gwarad ar dyrfa. Mae'n mynd at Iesu'n deud, Iesu, mae lle yma yn lle unig, sgan y bobl ddim bwyd, beth am i chi anfon nhw i ffwrdd, cos mae'n siŵr bod nhw eisiau bwyd a bod nhw wedi blino. Dwi'n siŵr bod y disgyblion wedi blino ac eisiau bwyd hefyd. Ond dydy Iesu ddim yn chwarae yr gêm yna. Yn hytrach na hynny, mae Iesu yn rhoi tasg amhosib i'r disgyblion. Rewch chi rhywbeth i'w fwyta i fynd. Beth, ni, meddwl disgyblion, sy'n costio 200 denarios i hyd yn oed rhoi chydig bach iddyn nhw. Mae 200 denarios yn rhyw 6 mis o gyflog, dwi'n credu. So mae'n dipyn o bres i fwydo 5,000 o bobl. Mae Iesu'n rhoi tasg amhosib i'r disgyblion. Ac ar y pwynt yma, sy'n dda ni stopio meddwl am y ffaith bod Iesu wedi rhoi tasg amhosib i ni fel Cristnogion a'r eglwys i wneud disgyblion o bob gwlad. Ac o safbwynt dynol, mae'n dasg amhosib. Ac efallai yn eich eglwys chi, mae go iawn yn teimlo fel tasg amhosib i gyrraedd pobl sydd ddim eisiau gwybod dim byd am Iesu Grist. Wel, gadewch ni weld beth sy'n digwydd efo'r tasg amhosib yma. Mae Iesu yn gyntaf yn gofyn i'r disgyblion beth sydd gennych chi yn barod. Mae hynny'n gwestiwn diddorol. Dim yn gofyn iddyn nhw rhoi bwyd sgynnym nhw ddim. Mae'n gofyn beth sgynnych chi, mae gennyn nhw 5 torf a 2 pysgodyn. Mae Iesu'n gofyn beth sgynnych chi. A mae Iesu'n gofyn yr un peth i chi fel Cristnogion ac fel eglwys. Mae gynno fo tasg amhosib, tasg enfawr i chi. A mae'n gofyn i chi beth sgynnych chi yn barod. Mae Iesu wrth ei fodd yn cymryd yr hyd yn oed ychydig sydd gennych chi a gwneud cymaint mwy. A dyna be mae'n neud yn y hanes yma. Mae'n cymryd ychydig bach sgan y disgyblion a mae'n gwneud gwirth anhygol gan fwydo dros 5,000 o bobl a 12 basgedaid ar ôl. Fel Cristnogion a fel eglwys, mae Iesu'n gofyn i chi roi ychydig sydd gennych chi
gan ymddiried y bu fo yn lluosi fo a gwneud gymaint mwy. A gewch chi hyder yn y Iesu i wneud hynny, cos Iesu ydy'r gwir fara o nef sy'n fwy na ddigon i ni. Yn drydydd, Iesu y gwir a chybiaeth. Ac cyn symud ymlaen, sy'n ni'n licio neidio i adnod ola y darn, lle mae Iesu newydd ddod yn mewn i'r cwch ar ôl cerdded ar y llyn. Ac mae Marc yn cofnodi ymateb y disgyblion. Ac mae'n deud oedd nhw wedi rhyfeddu am bod nhw ddim wedi deall y gwirth ynglyn â'r tortha a'r bara. Y cwestiwn dwi eisiau feddwl amdano fo, be nad oedd y disgyblion ddim wedi deall ynglyn â'r tortha a'r pysgod oedd yn golygu bod nhw'n rhyfeddu bod Iesu yn medru cerdded ar y llyn. Un o'm hoff ffilmiau erioed ydy hanes Shrek, yr awgr sy'n achub y tywysoges. Ac un o'r pethau o'n i'n wirioneddol mwynhau am y ffilm ydy sut mae o'n cyfeirio at ffilmiau eraill poblogaidd mewn ffordd digri. Ac mewn ffordd amlwg, lle bod o'n amlwg pa ffilm yn cyfeirio ato fo. Ac mae Marc yn gwneud rhywbeth tebyg yn y hanesion yma. Wrth adrodd hanes am Iesu'n bwydo 5,000 ac yn cerdded ar y llyn, mae Marc yn cyfeirio at hanes arall o'r Hen Testament. A byddai'r bobl wreiddiol oedd yn gwrando'r neu darllen y hanes, byddwn nhw wedi gweld y cyfeiriad yn syth. Ym mha ddarn arall o'r Beibl, mae Duw yn bwydo pobl yn wirthiol yn yr anialwch, ac mae pobl yn person yn croesi'r dŵr yn wirthiol. Wrth gwrs, hanes yr Exodus. A swn i'n licio awgrymu bod Marc yn cyfeirio lawr y weithiau at yr Exodus yn fwriadol yn y darn yma. Yn gyntaf, eto ddechrau'r hanes, mae Marc yn cyfeirio tair gwaith at y ffaith bod Iesu a'i disgyblion mewn lle unig. Lle unig, lle unig, lle unig. Ac mae'n ddefnydd bwriadol o iaith lle unig. Mae'n cyfeirio at y ffaith bod pobl Israel wedi crwydro mewn lle unig yn yr anialwch ar ôl dianc o wlad yr Aifft. Mae manylion bach hefyd yn cyfeirio ni at hanes yr Exodus. Mae Iesu yn eistedd y bobl i lawr mewn grwpio o 100 a 100. Ac yn hanes yr Exodus, mae Jeffro, tad yng nghyfraith Moses, yn ei wrthymyno i drefnu'r bobl mewn grwpio 100 a 100. Hyd yn oed manylion bach fel yna yn awgrymu mae Exodus, mae Marc eisiau ni feddwl amdano fo. Wrth gwrs, mae Iesu yn cerdded ar y llyn. Mae pobl Israel yn croesi y môr coch. Mae Iesu yn dringo'r mynydd i weddio yn union fel wnaeth Moses ddringo'r mynydd i weddio. Wnaeth Iesu wrth torri'r bara a diolch am y bwyd, nath edrych i fyny'r nef i weddio. Yn atgoffi ni bod Duw wedi bwydo'r pobl efo'r bara o'r nef. Un o'r manylion eraill diddorol ydy, wrth i Iesu gerdded ar y llyn a'r disgyblion ei weld o, mae'n deud o fe fel petai Iesu am basio heibio iddyn nhw. Pan bod Marc yn cynnwys brawddeg yna? Wel, dwi'n credu fod yn cyfeirio yn ôl at y ffaith bod Duw yn ei holl ogoniant wedi pasio heibio'r Moses yng nghyllt y graig. Ac yn ola, yr cyfeiriad mwy amlwg ydy, wrth gwrs, geiriau Iesu Grist wrth y disgyblion. Codwch eich calon, my fi yw, peidiwch a gofni. Felly, mae Marc eisiau ni feddwl am hanes. Felly, pan bod Marc yn cyfeirio gymaint o weithiau at hanes yr Exodus yn y ddwy hanes yma, beth mae'n olygu? Wel, roedd hanes yr Exodus, roedd y digwyddiad mwy o pwysig y mywyd ac yn hanes pobl Israel. Y digwyddiad oedd yn ei diffinio nhw fel pobl pan nath Duw eu hachub nhw o wlad yr Aifft a'i gwneud nhw yn bobl iddo fo eu hun ac yn eu harwain nhw i wlad yr Addewid. Ac wrth gyfeirio at yr Exodus, mae Marc yn dweud rhywbeth syfrdanol. Mae'n deud bod Iesu wedi dod i ddod â'r Exodus mwy. Mae Iesu yn dod ag echubiaeth fwy fyth, hyd yn oed mwy na'r hanes yr Exodus. Dydy o ddim wedi dod i rhyddhau pobl o fod yn gaethweision mewn gwlad, mae wedi dod i rhyddhau pobl o fod yn gaethweision i'r feistr mwyaf caled, sef pechod. A nath o ddim wneud o drwy agor y môr coch, nath o wneud o drwy farw
ar y groes, drwy golli waed a drwy dod yn ôl yn fyw mwyn i bobl cael eu hachub. Mae Iesu wedi dod ar achubiaeth fwyaf erioed. Ond sut ydych chi am ymateb i'r ffaith yna? Un o'r manylion ar ddiwedd y hanes mae Marc yn cofnodi ydy ymateb y disgyblion da ni wedi meddwl chydig bach amdano fo yn barod, ond yn y bôn anghrediniaeth oedd ymateb y disgyblion i'r hyn oedd Iesu yn ei wneud. Ac mae hynny eto yn gwneud ni feddwl am rhywbeth o hanes yr Exodus. Pharo, roedd gan Pharo galon galed fod o'n gweld yr holl dystiolaeth. Oes gennych chi galon galed? Ydych chi'n gweld bod Iesu yn dduw, bod Iesu wedi marw dros chi mwyn eich achub chi? Oes gennych chi galon galed? Wel, mae rhaid i chi fefelu eich calon chi. Mae rhaid i chi gredu, cos mae Iesu wedi dod i'ch achub chi. Felly, i grynhoi, mae Marc yn dangos 3 pheth i ni. Yn gyntaf, Iesu di'r gwir fugail sydd wedi dod i ofalu am ei ddefaid. Ac felly mae eisiau ni wneud yr un peth wrth bobl eraill, hyd yn oed pan fyddwn ni yn flinedig, hyd yn oed pan fydd yn gostus i ni. Yn ail, Iesu yw'r gwir faraw nef, yn gofyn i ni roi beth sgynnon ni, hyd yn oed os dio mond chydig bach, gan gredu y bydd o yn gwneud gymaint mwy hefo fo. Ac yn drydydd, Iesu yw'r gwir achubiaeth. Mae'n dod ar achubiaeth fwyaf erioed, sef rhyddid o fi wrth bechod, ac bywyd efo Duw am byth.